Tervitus, olen Raido Puust ja see video teeb lühiülevaate pluginast, mis on siis mõeldud AutoCAD Civil 3D 2015 tarkvarale ja kättesaadav subscription lepingu omajatele. Tegemist on erinevate tarkvaratootja platformide vahel mõeldud infovahetuseks või siis õigemini öelda infokonverteerimiseks mõeldud pluginaga ja kannab see nimetust Autodesk Civil Engineering Data Translator ja siis versiooni number 2015, millega on siis lähemalt tegu. Me leiame ka lisainfot selle kohta help failist. Tegemist on pluginaga, mis siis veebiteenuse kaudu võimaldab eksportida või siis importida näiteks Civil 3D joonise infot vastavalt siis Bentley Inroads või Bentley Geoback tarkvarasse ja ka vastupidi. Selle plugina me saame alla laadida Autodesk Subscription keskusest. Me peame omama mõistagi kontot sinna sisse logima, seejärel juba Downloads, Product Enhancements ja antud plugin kuulub siis gruppi Productivity Tools for Autodesk AutoCAD Civil 3D ja üks siin olevatest pluginatest kannab siis nimetust ka Civil Engineering Data Translator. Kui see plugin installeerida, siis kuvatakse see töövahend Toolspace ja paanil Toolbox. Seejärel ma näen juba siin Autodesk Civil Engineering Data Translator, just see, millest me ka alustasime. Kui ma teen selle ristist lahti, siis ma näen, et mul on võimalus nii importida kui ka siis eksportida. Juhul ma demonstreerin seda pluginat lihtsalt läbi ekspordi. Eksportimiseks ma valin siis Civil 3D joonise ja antud joonis ei pea olema siis lahti, vaid vastupidi, selle joonise ma valin enda kettalt. Seega, kui ma teen siin parema klõpsu, võtan execute ja seejärel juba valin näiteks mõne Civil 3D joonise, näite joonise, open ja seejärel alustatakse selle joonise üleslaadimist Autodesk 360 veebikeskkonda. Veel kord tegemist on veebiteenusega, ehk siis konverteerimine käib Autodeski veebikeskkonnas. Hetkel toimub siis faili üleslaadimine veebiteenusesse. Tuleb kindlasti veel kord tähelepanu juhtida ka sellele, et antud plugin eeldab esmakäivitamisel sisse logimist Autodeski veebiteenusesse. Kui ma seda ei ole teinud, siis kuvatakse vastav dialoog. Nüüd, kus see joonis on sinna üles laetud konverteerimiseks, ma võin juba käivitada ka Open Job Monitor, parem klõps ja execute. Ja siin on mul siis näha ka veebiteenus üles laetud failid ja parasjagu mis seisuses nüüd on. Ma näen, et hetkel see joonis, mille ma valisin, et seda siis toimetatakse in progress. Mõistagi, ma võin saata siia korraga ka mitu erinevat joonist ja selle pluss on muidugi ka see, et jah, ma valin ketta pealt selle joonise, mida ma soovin konverteerida. AutoCAD Civil 3D-s ma saan jätkata tööd mõne teise joonisega. Ehk siis see plugin ei vaja seda, et ma peaksin Civil 3D-s töö seisma panema. Kindlasti mitte, ma võin vabalt jätkata siin mis tahes tegevustega. Ja see status veerg siis näitab mulle jooksvalt, kui kaugele selle konkreetse failiga on jõutud, mitte et ma peaksin nüüd siin ootama, millal see valmis saab, aga et lihtsalt visuaalselt näidata, mis siin toimub ja millal siis on mul võimalus see fail endale alla laadida ja mis moodi siis see konverteerimine on ka toimunud. Vahepeal ma võin uuesti valida selle help faili ja kuna ma valisin export to Geoback, siis siin on ka toodud, mis failid ma lõptulemusena saan, et sõltuvalt siis sellest, kas sihttarkvaraks on Bentley Geoback või Bentley Inroads. Nii et TVG joonisest väljundina saan ma mitu erinevat faili. Muu hulgas näiteks ka pinnaobjekt TIN formaadis ja juhul kui need on minu joonises mitu tükki, siis ka neid alab faile tekitatakse mitu tükki. On help akna väiksemaks, endiselt ma näen, et on status in progress ja kui konverteerimine on lõpetatud, on status complete ja mul on võimalus result veerust klikkida download nupul ja see laadida enda arvutisse. Panen selle hetkel desktopi peale vastavasse kataloogi, toimub alla laadimine, downloading. Selle akna ma võin siin ka jooksult kinni panna, et see ei pea olema lahti. Kui alla laadimine on lõpetatud, teen Civili akna väiksemaks, vaatan siis desktopi peal olevat kataloogi ja tõepoolest ma näen, et kuna minu lähtefailis TVG joonises on mitu erinevat pinnaobjekti, siis ka nendest pinnaobjektidest on konverteerimise käigus saadud mitu erinevat faili. Analoogselt toimub siis ka konverteerimine Inroads tarkvarasse ja juhul kui ma peaksin tahtma vastupidist tegevus teha, importida, siis kasutan vastavat käsku import, näiteks import Bentley Geoback Project Data, execute, mu käest küsitakse siis vastavate failide asukohta, saan need valida ühe kaupa, küsitakse seejärel ühikut, panen meeter, mida soovin importida, okei,
Teen uuesti lahti Open Job Monitor. Ma näen, et jällegi fail on üles laetud veebiteenusesse. Toimub selle konverteerimine. Kui konverteerimine on lõpetatud, jällegi Result Verus. Klikin Download. Jällegi desktopi peale panen hetkel selle Civil 3D nimelisse kataloogi. Sulgen Job Monitor. Teen Civili akna väiksemaks ja vaatan Civil 3D kataloogi. Siis ma näen tõepoolest, et mul on siin nüüd üks TVG joonis olemas, mis on siis konverteeritud TIN-mudelist. Järgmine kord teeme juttu mõnest teisest pluginast.